Hello guys, mga gabi nataron din sa may Dawis Beach. Tagahang mga motor din guys kay na event. Okay, makita ato guys. Dawis Beach. Nindot laga nun rin guys karong gabi una kini event ugma. Daghang mga nindot nga motor. Ni makita guys. Guys, mga nice kay motor guys pang racing. Dili makita sa Dawis Beach of Digo City. Laag na maroon gabi una guys, arat na mo diri guys. Suroy na mo, suroy. Happy weekends. Adlong Bernis. Daghang salamat guys. Thank you for watching. Amping kanunay.